Phuina tu numrai no, adung wa khukum 2023, Julem kya 30 hmung thuri mingai bakhani. Mindat mang ro Khalaya 240 ang grisina pana pami 63 misuna OPD amau. Judi ang hina liju 900 la 900 ning lagung Dungka na omba ro ro kiji phi prit kuini. CDF Kanpetlet Dungka tuman anhun abina omba kiji phi ana opkini. Yama khuyung ngui tumrui ang grisino adina opkaji apena maui adung wai singkano mingai bai opkini. Mindat mang ro Khalaya 240 ang grisino amik pana pami 63 sikri jia mana opkini. Ajuna 63 leju Julem kya 16 amik pana gene amik khogum leju 45, 50 la 60 hlau loki jia prit kuini. Ngami leju Mindat mang ro 200 dung om gia IDP kepung ame om na show lok ki phi yakini. Mindat mang ro yu pami 63 Khalaya 240 no angon na leju bribrika khogum 2024 December 11 krung phi khoda kyaman ne adubai 10 hlau asho kana ang hi bina ga kya lo bani. Ajuna pami 63 leju amik pan nagung kano khong hum sha show si akya kono ba sikri jia ang grisui dang kano apren lo ji phi prit kuini. Ang grisui no ajuna muya khuk khyang rik pang nek du dena ne angon na kapho leju Mindat mang ro yung om khu nong gia khuk khyang ban au phi aima kazip ba phakini. 900 la 900 ning lagung Dungka na omba ro ro ki jia NUG dang kano Julem kya 26 thu ang shu nagung kano phatvai kya kini. Julem kya 26 Magui khu somang ro tumadung PDF la CDF Mindat, CDF Kanpetlet la The Youth Force, so PDF, YRPA la YDF sorry no ang grisui amika jia prit kuni. Ajunung leju ang grisui dangka 64 sine limki oma muya se kot rakang bumri dangka ami phiona opki ji phi prit kini. NUG nong thu ang shu nagung leju CDF Mindat se kot rakang bumri jumpi somang ro akrung ang Dungka na biduk ki jia apren na muya ajun leju akchang kya ki jia phi CDF Mindat dang kano prit kini. Sola Mindat mang ro ang la Dungka na leju adubai 900 la 900 ning lagung Dungka na ri khong hum 15 kuda om loki kya kini. Se ko rakang bumri dang ka jumpi amilim na om ne ang grisui dang ka asina dumbi ke phi kya kini. 900 la 900 ning lagung Dungka na awo mamuya Kanpetlet khu Chindwin mang ro a se kheng lungrim kon kia ang grisui 83 da dum tuba kila CDF Kanpetlet se ko rakang bumri ang lak jumpi Dungka na adubai Julem kya 1 ang hnudang kuda opkini. CDF Kanpetlet Dungka tuman Dungka nagung anhun abina opki jia mana opkini. Julem kya 24 khongai dang amingka naga Kanpetlet mang ro Khanyung dumhun tumadung amingka nagung ajuna anhun abi jia CDF Kanpetlet dang kano prit kini. Kanpetlet dung leju ang grisui no Khanyung on akana oma muya se kheng lungrim kon kia ang grisui la chok thu dang kano lok kia ang grisui rion amingka na khong hum 15 lo arok lo na opkini. Bribrika Julem kya 23 jumpi CDF Kanpetlet Dungka tuman akugum 50 hlau lok kia tuman ang grisui no amchun shet da meng le ne anhun abina opki jia prit kuni. Adubai ang grisui la CDF Kanpetlet dang lagung Kanpetlet khu akrung Dungka nagung leju ang grisui dangka 300 bata dum tuba ki asuna opki ji phi CDF Kanpetlet dang kana leju prin na opkini. Myanmar khu ang grisui no ngui tumrui phuna ki tuman abiam na om lok kha jia Myanmar khu ngui khi dang kano khogum 2023 Julem kya 23 thu ang shu lo na opkini. Ang grisui vai Min Aung Hlaing no Nipyiraw abiana Mara Wisara tairuk tung ang bri phle na la Myanmar khu yung mvui abau ang dui lo na khogum but abena ga ajuna ngui tumrui abiana kya ki jia prit kini. Myanmar khu ngui khi no apren nagung leju ajuna ngui tumrui rui khogum 2023 Julem kya 1 34 tun ne adina op kha jia prit kini. Myanmar khu yung khuk khyang ri no mhle ne amisunga ngui ri yung ka tek kia ngui ri phrim lok kia ngui ri om thong na vaya aktung pi mi pian jia leju ngami no prit kuni. Ajuna ngui tumrui leju Yangon ngui khi la Mandalay khung op kia ngui khi ri yung amim thong na pit op kha jia ang grisui dang kano apren na kamo ningam thin dri ne adung wang thu mingai leju ashim bang kya khani. Myanmar khu krung la 900 nami op kia 900 khyang rim ban ayo thui si nang ang ai na ri ayo mai ne Nai büm khüt nami cheng nung sü cia shing kan o prin thu ni. Nuba phui na van rai ne om bü.